Minu nimi on Lembit. Ma olen täiesti tavaline inimene. Ma armastan väga hommikuti kohvi juua. Mul on nii mõnigi hobi. Mulle meeldib joosta. No, mulle meeldib ikka väga joosta. Mulle on väga tähtis fotograafia. Kuigi alati ei lähe asjad nii, nagu peaksid minema. Ma pean väga lugu tervislikust toitumisest. Aga kes see ütles, et C-vitamiini vorstis ei ole? Tunnen ennast millegi pärast palju paremini.